हरे कृष्णा बच्चों, कैसे हैं आप। नए चैप्टर के साथ हमारी शुरुआत हम कर रहे हैं। इस चैप्टर का नाम है इनसाइड द एटम। टू स्टार्ट दिस चैप्टर हमको मालूम होना चाहिए कि इसका एक टाइमलाइन है। देयर इज समथिंग नोन एज एटॉमिक टाइमलाइन। लॉट ऑफ years एंड लॉट ऑफ पीपल हैव पुट आउट द लॉट ऑफ रिसर्च एंड हार्ड वर्क, जो हमको एक एटम के बारे में इतना डिटेल्स नॉलेज मिला है, जिसके वजह से बहुत सारा डिस्कवरीज भी हुआ है। ऐसा नहीं कि बस अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो आपको सब बाहर के साइंटिस्ट के नाम मिल रहे हैं, डेमोक्रेटस, जॉन डाल्टन, रदरफोर्ड, बट इनसे भी पहले जैसे यहाँ 460 BC, बट इट्स सेड दैट इवन 16th century, इवन बिफोर दिस देयर वाज अ वन साइंटिस्ट, मैं उनको बोलना चाहूँगा साइंटिस्ट और ग्रेट सेज, हिज नेम वाज कन्नड़। He already has proposed atomic theory long before all these ever even started this work on atom. It was before 16th century BC. Can you imagine 16th century BC? So even before Democritus, this theory was put by Kannad, and he gave the philosophy atomic theory. Basically, this theory is known as Vaisheshika philosophy. Actually, if you see in India, we have 6 systems of philosophy. We have 6 Astic and 9 Nastic philosophies also. 6th Astic philosophy like Nyay philosophy, which was given by Gautam. Then Vaisheshika philosophy, which was the atomic philosophy, which was given by Kannad. Then there was a Mimamsa philosophy, which was given by Jaimini. Yoga, which is so popular nowadays, which was given by Patanjali. Sankhya was given by Kapila, and Vedanta was given by Vyasdev. So these all philosophies already given, and in that one of the philosophies already we are going to discuss is atomic timeline. This already was given by Vaisheshika in 16th century BC, long before even any one of them started discussing about the atom. And obviously there are some non-Vedic philosophies also which are accepted, just which are also one of them is very prominent, Charvak philosophy. So they come in basically non-Vedic. Now let's go deep in this, try to understand this atomic timeline, which is proposed by scientists, which is agreed upon. So in this, actually discovery of atom started with 1460 BC. BC basically means before Christ. So there was a Greek philosopher, his name was Democritus. He was a great philosopher who discovered the atom and proposed it was invisible and indestructible. However, his idea did not explain chemical behavior and lacked experimental support. So obviously no one accepted it. So after that was Antony Lavoisier. He determined the composition of many compounds in 1789 and formulated the law of conservation of mass, which you will study in 9th standard in much detail. And then this states that during a chemical reaction, mass is neither created nor destroyed. So he gave the law of conservation of mass. Then in 80s, famous scientist John Dalton, he gave the big breakthrough in this discovery of atom. John Dalton transformed Democritus ideas into scientific theory known as the atomic theory. So the atomic theory stated that all the elements are composed of atoms. Atoms at the same elements are identical. Atoms of different elements can be physically mixed together, and so on. So he was the first person who gave it a scientific explanation. What Democritus had already spoken, but he put it on a scientific theory basis. And after John Dalton in 1803, obviously then there was much more discovery. Why Democritus, Mendeleev, आपको periodic table के बारे में already आपने सुन लिया होगा, periodic table. This is the person who actually created first periodic table. So then after that came 1897 timeline, where cathode ray tube experiment was done. In that cathode ray beams were discovered. This was done by the German physician Ferdinand Brunot. So then after that comes 1990s. In that 1904, J.J. Thomson, famous scientist, discovered electron.
देखो बेटा, अभी तक सिर्फ एटम डिस्कवर हुआ था, अभी उसके अंदर क्या है वो डिस्कवर नहीं हुआ था। यहाँ पर 1904 जे थॉमसन ने पहली बार इलेक्ट्रॉन डिस्कवर किया था। ही ऑल्सो हैड डिस्कवर्ड द प्लम पुडिंग एटॉमिक मॉडल, जो हम पढ़ेंगे डिटेल में। सो इन 1919 के बाद 1905, आफ्टर 5 years, रॉबर्ट मिलिकन ही एक्चुअली डिटरमाइंड द चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन तो डिस्कवर किया, लेकिन उसके ऊपर चार्ज क्या है वो रॉबर्ट मिल्कन ने निकाला था। व्हाट इज द चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन? इसका फेमस ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट है, विच यू विल स्टडी इन 11th स्टैंडर्ड्स। एंड देन कम्स अर्नेस्ट रदरफोर्ड in 1911. He discovered the nucleus. He did famous gold foil experiment, which is which was actually a very big breakthrough, जहाँ पर हमको पता लगा कि एक्चुअली पूरा मास एक एटम का सेंटर में ही कंसंट्रेटेड है। तो he was the Ernest Rutherford who did it. And then in 1930, Henry Moseley discovered that the energy of X-rays emitted by the elements increase in the linear fusion, and X-ray was discovered. This is how the discovery went on. And in 1930 to 1926, Edwin Schrödinger discovered what? He developed mathematical equation describing the motion of electrons in the atom. He viewed the electrons as a continuous cloud, which led to the electron cloud model later on. And this electron cloud model displayed the location of electron in an atom. Then 1932, James Chadwick, finally, he discovered the uncharged particle, which is a neutron. अगर आप देखेंगे ना बेटा, 1800 शुरू हुआ ये सब एटम के बारे में, 1932 में आपको न्यूक्लियस के बारे में पता लगा। तो it took 132 years to just discover these small particles inside subparticles of atom. And then finally in 1933, Niels Bohr came with his famous shell model, energy model, where how electrons are in different shells. So this is how this whole timeline is there. Lot of research has been. Why I am telling आपको मैं इतना डिटेल क्यों बता रहा हूँ, so that you should be so eager to learn about this chapter, because so much hard work, centuries of hard work has been just done to discover all these sub particles. और जो आपको बस इस एक चैप्टर में आपको पूरा इतना लोगों का एक्सपीरियंस, इतना लोगों का लाइफ टाइम गया इन चीज़ों को रिसर्च करने में, और आपके सामने वो बस कुछ एक चैप्टर के में आपको सब वो पूरा कुछ मिल रहा है। तो इतने लोगों का मेहनत और इतने लोगों का रिसर्च जस्ट एट योर कहते हैं ना, आपके हाथ में है अभी सब, आपको बस पढ़ना है और आपको पता लग जाएगा। So obviously, we should be express our deep gratitude to all these scientists and even our old tradition, our old people who even before them they discovered already gave this kind of theories by which was Kannad. So in this chapter, basically our more focus will be on 5 of theories of atomic models. First will be on John Dalton, and then will be Thomas J.J. Thomson, and then our Rutherford nucleus model, and then obviously our Bohr model, shell model, and obviously this model we will not go in detail. This is the electron cloud model. So these are the 5 models basically which atoms we should know, how it started and how it developed with the ages. Is very interesting. So here we start your chapter, which name is Inside the Atom. So basically first thing is you have been told what is meant by matter and what is an atom. Obviously atom is indivisible particle, and which is the basic, which is the actual building block of everything. And what is the smallest unit of matter? Obviously it's atom. So we have seen that the matter is made of molecules. Molecules are formed from atoms. Effectively, an atom is the smallest unit of matter. An atom is the smallest particle of an element which retains its chemical identity in all physical and chemical changes. तो ये एक आपको एक आइडिया दिया है एटम है क्या। सबसे पहले तो एटम एक बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है, इट इज द स्मॉलेस्ट पार्टिकल, और इस केमिकल इसका ये क्या है, इट retains its chemical identity in all physical and chemical changes. Atom never changes. And then you have been told to do some exercises like in table 5.1, this is our table shows name of the formula of some substances. Complete the table by putting tick marks in appropriate box
to indicate the transformation of the simplest particles and the types of matter. So simple है, like water is given H2O, so you have to tell it is an atom or molecule. Obviously आपको पता है जब ये दो चीज़ें हैं, H हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन, मतलब क्या ये मॉलिक्यूल में जाएगा, और सिंगल टाइप ऑफ एटम इन द मॉलिक्यूल है कि नहीं, या डिफरेंट टाइप्स ऑफ, दो हैं, यहाँ हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दो हैं, तो मतलब ये डिफरेंट में जाएगा. देन ये क्या टाइप है, ये एलिमेंट है कि कंपाउंड. एलिमेंट कब बनता है, अगर उसका सेम एटम्स हो उसी को एलिमेंट बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे दो है, हाइड्रोजन भी, इसलिए कंपाउंड में जाएगा. सिमिलरली ऑक्सीजन इज ए मॉलिक्यूल क्योंकि O2 है. फिर ये सिंगल टाइप है क्योंकि O2 है, डिफरेंट टाइप्स नहीं में जाए. और ये क्या है, एलिमेंट है क्योंकि एक ही टाइप में ये बनता है. इफ ऑल ऑफ यू, इफ यू रियली वांट टू नो मोर डिटेल्स, आई लाइक देयर इज you can go to the playlist of 7th standard where मैंने ये सब डिटेल में आपको बताया, एलिमेंट, कंपाउंड एंड मॉलिक्यूल्स के बारे में आपको डिटेल में बताया. So here will not spend much time on that. So basically, but still you can complete this whole table, and obviously I expect you to make all this chart, timeline chart. You can make a chart on a chart paper and click photograph and send me. This is very important to do. And second, you will complete this table so that I know you know the basic concepts before we actually start the atom. So you must know it. Like we have learned in the earliest standards that the smallest particle of the most of the substances are molecules. The molecules are few substances containing only one atom. Molecules are formed by chemical combination of atoms. तो इसलिए atom क्या हो जाता है, एक smallest particle बन जाता है. From this we understand the smallest particle of an element taking part in a chemical combination is actually atom. So the concept of atom is more than 25 years old. However, it was forgotten in the course of time. In the modern time, scientists on the basis of experiments explain the nature of atom as well as internal structure of atom. It started with the Dalton atomic theory, जो हमने already timeline में देखा. He was the first person who started it. And obviously, as I was speaking about the Kannada philosophy and other 5-6 system of philosophy, how everything started. And the first person who started this was John Dalton. So basically what John Dalton actually told, John Dalton, he was born in 1776 in Cumberland. Cumberland is actually in England. Basically it's this place is in England. He began teaching and lecturing in his village school when was 12 years old. So 12 साल की उम्र में ही इसने he started teaching. So and when he was older he went on to teach in Manchester, where he became a member of a Manchester literary and philosophical society. So there's how his career started. So Dalton developed his atomic theory. This theory was based off rather rough and sometimes inaccurate data. He developed it, obviously rough. However, to this credit, Dalton atomic theory worked and was revolutionary because it was so simple and fundamental. It has become the basis of modern chemistry and was an essential building block for science. So basically his research, देयर वर मैनी लूपहोल्स, बट कहते हैं ना, इसने शुरुआत की थी, इसने एक डायरेक्शन दिया, उस डायरेक्शन के बेसिस पे फिर बाकी सब साइंटिस्ट ने बिल्ड किया सब. सो दिस वाज जॉन डाल्टन. सो बेसिकली जॉन डाल्टन का क्या था एटॉमिक थ्योरी, व्हाट एग्जैक्टली ही स्पोक. फर्स्ट पार्ट ऑफ हिज एटॉमिक थ्योरी वाज एलिमेंट्स आर मेड अप ऑफ एक्सट्रीमली स्मॉल पार्टिकल्स कॉल्ड एटम. ये इसका पहला था. सो जो हम अभी पढ़ते हैं ना, स्मॉलेस्ट इज एटम, ही इज द पर्सन हु एक्चुअली प्रपोज्ड इट फर्स्ट. And atoms of a given elements are identical in size, mass and other properties. Identical मतलब if you take A and if you take B, अगर इसका कहने atoms of given elements are identical in size. अगर ये element A है और ये भी element A है, उसका कहना है ये जो atom size है ये हमेशा सेम रहेंगे दोनों में. It will remain same. Atoms of different elements will differ in size. अगर ये एलिमेंट A है और ये एलिमेंट B है तो इसके जो एटम का साइज है वो इससे डिफर करेगा. That's what it means. They will differ.
एटम्स कैन नॉट बी सब डिवाइडेड, क्रिएटेड और डिस्ट्रॉयड, इसको आप नहीं कर सकते क्रिएट. एटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट्स कंबाइन इन सिंपल होल नंबर रेशियो टू फॉर्म केमिकल कंपाउंड्स, जिसका आप एग्जाम्पल इधर ही ले सकते हैं. जैसे H2O है, यहाँ पे आप ऐसे नहीं देखेंगे H2.5O, यू विल नेवर सी इट इन डिजिट. और O2 है डायरेक्ट होल नंबर, NH3 है, CH4 है. तो दिस इज व्हाट ही वांट्स टू से, दैट the atoms of different elements combine in a simple whole number ratio to form chemical compound. Or in chemical reaction, atoms are combined separately or rearranged. They are just rearranged in any chemical reactions. ऐसा नहीं कोई नया आइटम क्रिएट होगा, नहीं. अगर कुछ बेसिक जो शुरू हुआ है, it will just rearrange each other. So in short, to just sum up, atomic model which John Dalton gave, it's a solid sphere. That's what he proposed. He proposed theory atoms are small, indivisibles, cannot be divided, created, destroyed. An element सबका identical रहता है इसके atoms. Different elements called different properties. Atoms of different elements combine to form compound. जो हमने देखा, atoms of different elements combine to form compound. जैसे water is what? It's a compound, जैसे हमने यहाँ टिक किया. So how we came to this conclusion? Because Dalton has proposed this, that the atoms of different elements combine to form the compound. And this is from your textbook, John Dalton's Atomic Theory. British scientist John Dalton put forth in 1803 his celebrated atomic theory. According to this theory, matter is made of atoms, and atoms are indivisible and indestructible. All atoms of elements are alike, while as different elements have different atoms with different masses. So this is something Dalton's atomic model which he proposed, solid sphere. Then obviously you have been told to do some experiments where you will find what exactly how this atom is. Like take a solid ball of बूंदी लड्डू, अगर आपने घर में खाया होगा बूंदी का लड्डू, press this sphere and your palm, what you will find. Or cut the solid ball with sharp knife, what you will find. Obviously बूंदी का लड्डू को अगर आप देखेंगे, वो ना छोटे बूंदियों से बनता है एक बड़ा लड्डू. तो इसका एक्चुअली वही प्रपोज डॉल्टन का था कि कुछ भी जो भी चीज़ वस्तु या कोई भी सबस्टेंस बनती है वो ऐसे छोटे छोटे एटम्स को लेकर बनती है. दैट वाज व्हाट हिज थ्योरी वाज ऑल अबाउट. बेसिकली ए बूंदी लड्डू इज फाउंड टू हैव एन इंटरनल स्ट्रक्चर. बेसिकली इंटरनल स्ट्रक्चर. सो इट इज फॉर्म्ड स्टिकिंग स्मॉलर पार्टिकल्स. आपने देखो वो छोटे छोटे पार्टिकल्स को जोड़ के एक बूंदी का लड्डू बनता है. सो हाउएवर दिस सॉलिड बॉल ब्रॉडली स्पीकिंग डू नॉट हैव एनी इंटरनल स्ट्रक्चर. सो इट इज फॉर्म किससे बनता है ये? बाय स्टिकिंग स्मॉलर पार्टिकल्स द बूंदीज ऑफ ईच अदर. हाउएवर दिस सॉलिड बॉल broadly speaking does not have any internal structure. The atom as described by Dalton turns out to be hard solid sphere with no internal structure. So this was biggest disadvantage of, obviously the biggest कहते हैं ना डिमिट्स और यू कैन से लिमिटेशन. इन्होंने क्या बोला जॉन डेल्टन ने कि जो एटम है ना ये एक स्फीयर है, सॉलिड स्फीयर है ना, इसका कोई चार्ज वार्ज उसकी बात ही नहीं की इन्होंने. और इसका कुछ सब एटॉमिक पार्टिकल्स भी थे वो भी इन्होंने कुछ बताया नहीं. इन्होंने बस बोला कि ये एक स्फीयर है भाई, हार्ड स्फीयर है. ये बूंदी का लड्डू एग्जाम्पल ले लो, वो जो छोटे छोटे बूंदी वैसा है ये. लेकिन ऐसा नहीं है. हमको मालूम है, आगे हमको पता लगा नहीं एटम एक सॉलिड स्फीयर नहीं है, उसके अंदर इलेक्ट्रॉन है, उसके अंदर प्रोटॉन है, उसके अंदर न्यूट्रॉन है. दैट द टाइम लाइन, इफ यू सी दैट टाइम लाइन हाउ इट वेंट्स थ्रू, that's what it is goes through. This timeline keeps, and neutron you can see, that's the reason I was telling James Chadwick, neutron 132 years के बाद finally discover हुआ था. So it took long time. This is how it developed. अभी हमको पता था हाँ ये solid sphere है. Then according to Dalton atomic theory, the mass is identically distributed in an atom. Identically, क्योंकि एक solid sphere है ना वो, तो उसमें क्या है, इसलिए वो identical mass है उसका सब हर जगह. So, the scientist J.J. Thomson demonstrated experimentally that the negatively charged particle inside the atom have mass 1800 times less than the hydrogen atom. तो पहली बार J.J. Thomson ने experiment किया था. This is how that cathode ray tube was, all these experiments were done, and then finally J.J. Thomson uses very intelligently all magnetic field as well as electric field to find this ratio, which you study in detail in 11th standard. Later, these particles were known as electrons.
Common substances are usually electrically neutral. Obviously, the molecule of substances and the atoms which contribute chemically to form molecule are electrically neutral. Basically, ये स्फीयर न्यूट्रल है लेकिन इसके अंदर चार्जेस हैं. दैट इज व्हाट इट ऑल दिस थिंग जे थॉमसन वाज प्रपोजिंग. मतलब ऐसा नहीं कि ये सॉलिड स्फीयर है, नहीं, ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है लेकिन ये सॉलिड स्फीयर नहीं है, इसके अंदर चार्जेस है, पॉजिटिव भी है नेगेटिव भी है, एंड दे ऑल ईच अदर को बैलेंस करते हैं. दैट इज व्हाई द एटम स्टेज न्यूट्रल. So however, is an atom electrically neutral in spite of having negative charge in electron in it? So Thomson overcame this difficulty by putting forth the plum pudding model of structure. Obviously जब इन्होंने इलेक्ट्रॉन डिस्कवर किया, लेकिन हमको मालूम है कि एटम तो न्यूट्रल है, इसलिए तो स्टेबल है ना, इसलिए जितनी भी चीज़ें हमारे आजू बाजू वो स्टेबल है क्योंकि वो एक स्टेबल बेसिक एलिमेंट से बनी हुई है. अगर वो स्टेबल नहीं है तो बिल्डिंग गिर जाएगी, आपका सब कुछ गिरना शुरू हो जाएगा, मतलब इट विल नॉट रिमेन स्टेबल. स्टेबल क्यों है? जब वो न्यूट्रल है. तो that Thomas, he came with plum pudding model. He came with his famous model. What he told, basically he told जो plum pudding model of an atom put forth by Thomson in year 1903 is the first model of atomic structure. According to this model, the positive charge is distributed throughout the atom and the negative charge of electron is embedded in it. मतलब इसने क्या बोला, जो पूरा ये स्फीयर है ये पूरा पॉजिटिव चार्ज है और इसके अंदर नेगेटिव चार्जेस है. मतलब आप एग्जांपल ले लीजिए वाटरमेलन का. वाटरमेलन में आप देखते ही होंगे, वाटरमेलन में आपने देखे सीड रहते हैं, छोटे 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 काले काले सीड है. तो जो पूरा जो उसका लाल जो वो पूरा जो तरबूज है लाल पार्ट वो अब पॉजिटिव है और जो बीज है ना काले काले वो नेगेटिव चार्जेस है. वही इनका कहना वही था. तो इसलिए इसको प्लम पुडिंग मॉडल भी बोलते हैं, वाटरमेलन मॉडल भी बोलते हैं. तो इसका कहना था कि जो पूरा वाटरमेलन है, जो रेड पार्ट है वो पूरा पॉजिटिव चार्ज है और उसके अंदर बीच में नेगेटिव चार्जेस है, एम्बेडेड है वो सीड जो है दैट, और इसलिए न्यूट्रल हो जाता है. सो अकॉर्डिंग टू दिस मॉडल द पॉजिटिव चार्ज इज डिस्ट्रीब्यूटेड थ्रू आउट द एटम एंड द नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन आर एम्बेडेड इन इट. सो द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉजिटिव चार्ज इज बैलेंस्ड बाय द नेगेटिव चार्ज ऑन द इलेक्ट्रॉन्स. देयरफॉर एन एटम बिकम्स इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल. तो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल कैसे है? इसके अंदर चार्जेस हैं. बस वाटरमेलन को याद करो, वाटरमेलन के काले काले सीड्स क्या है? इलेक्ट्रॉन है, और पूरा जो लाल पार्ट है उसका वो क्या है? वो पॉजिटिव चार्ज है, इसलिए वो न्यूट्रल हो जाता है. दैट इज व्हाट थॉमस प्लम पुडिंग मॉडल एक्चुअली प्रपोज्ड. दैट वाज हिज थ्योरी. सो इन शॉर्ट, प्लम पुडिंग मॉडल पॉजिटिवली चार्ज स्फीयर है. ये पूरा जो स्फीयर है ये पॉजिटिवली चार्ज है, उसके अंदर फिक्स्ड इलेक्ट्रॉन्स है कहीं कहीं छोटी छोटी जगह पे, इसलिए होल एटम क्या हो जाता है? न्यूट्रल बन जाता है. So he found that an atom consists of positively charged, negative charge also. दोनों चार्जेस हैं और एटम इज इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, और ये दोनों एक दूसरे को क्या करते हैं? न्यूट्रल कर देते हैं. पॉजिटिव चार्ज इज इक्वल टू नेगेटिव चार्ज, और नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन्स आर फिक्स्ड इन इट इज पॉजिटिव स्फीयर. ये फिक्स है, ये कहीं घूम नहीं रहे. सो दिस इज हाउ दिस मॉडल इज डेवलपिंग. आप समझ रहे हैं ना? इट्स नॉट दैट इमीडिएटली कुछ डिस्कवर हुआ था, धीरे धीरे ये सब चीज़ें डिस्कवर हुई थी. And then obviously some questions which have been asked to you. Then how will you think about the atomic mass distribution according to the Thomas model? Whether this distribution is uniform or non-uniform as per Dalton's atomic theory. And then do you know plum pudding model or plum cake is sweet dish prepared during the Christmas. In old times this dish was made in Western countries by adding pieces of dry fruit called plum. These days raisins और dates are used. Basically केक जिसके अंदर बहुत सारा ड्राई फ्रूट्स है. एक्चुअली ये जो डिस्कवरी भी हुई थी, ये बोलते हैं he was just having his breakfast and suddenly he saw this cake in front of him जिसके ऊपर ये बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स या ऐसा रखा हुआ था, तो इसको क्लिक हो गया है पूरा मॉडल. So this how in science many discoveries have happened, just by chance. So if the sticker flicked by your miss the coin that you aimed at, where you will the striker will go. Obviously if the striker flicked by you miss the coin that you aimed at, where would the striker go? Obviously will go somewhere else. If the striker hits the coin, in which direction it will go? Straight forward or side or in reverse direction? So this is actually some questions which have been asked to you for the next topic, which will be our basically Rutherford nucleus model, which will be discussed in next class. So
So basically in this chapter I want all of you to make this whole on chart, write all details, and then obviously I want all of you to fill this chart also, so that I know your understanding, basic understanding is correct. And then I want to write this all John Dalton, this also you should write down. And then I want all of you to write this also, plum pudding model. And obviously what is your idea about this, you can give your views, then we'll discuss in our next video also. So the code for this video homework is hashtag Gopal. So this is homework code for this video, and please try to make as detailed notes as possible and chart also of timeline. So that's your homework. Any doubt, please get back to me. We can again or now on weekly basis we will have to go into Zoom classes also. Keep your doubts ready, prepare, we'll discuss in Zoom meetings also nowadays. Now every weekly we will meet again on Zoom. So thank you very much for your patient hearing. Hare Krishna, Vande Mataram, Jai Hind.